Bon, les gars, nouvelle game de Kendama aujourd'hui. Je suis avec Fab, là-bas, et Ailey. Et du coup, on va choisir qui c'est qui va commencer. Ok, c'est toi. Oh putain, l'entrée de jeu. Bam. Pull up can flip, big fight. Ouais. Pull up can flip, big. Non, tu fais big can flip big. Pull up can flip. Ah putain, j'arrive pas, casse. Et là, faut pas tricher, hein. Faut pas faire 5 essais ou quoi parce qu'on est direct filmé là. Là, on a des balances là. Non, dommage. Mais wesh, c'est pas vrai. Ok, yes. Ok. Yes, sorti. Yes. Pourquoi tant de gourmandise? Mais parce qu'il y a juste un lunar in. Lunar in, gros. Un lunar in, il fallait au moins un petit sexe, K. Oh. J'annonce un cas pour moi. Dernière ici, allez. Ah, viens là, j'aime pas ce trick, sérieux. Quoi ça? K. Ah, c'est à moi, ça fait mal. Ouais. Yeah. C'est big. Donc c'est base en big. Double O putain. Big switch. Ah ok d'accord. Tac, à gauche. Tac, gauche. Et après deux tours droite. Oui, mais les gars, c'est comme ça. Normal. B. Ah ouais, c'est deux doubles. Dans l'autre sens. Ah mais c'est dans l'autre sens. Il y a un à droite, un à gauche, un à gauche, un à droite. Ah ok. Exactement. C'est toi qui m'as montré ici. Ouais mais j'ai pas compris dans quel sens aller à quel moment en fait. Voilà. J'ai l'impression d'être dans une baleine. Je te jure, je suis hyper fat. Yes. Okay. Europe mais avec les dance like.
Europe, on sera grip. Tac, le spike. Tac, le spike. Et puis le troisième. Moi et toi. Ouais. Ouais. Trop vite. Ah ouais, J'espère qu'elle était à moi. Oui, ça fait mal. de ouf. Du coup, Ouais. Switch. Ouais. Ok, le upstern en down. Tu joues du match Non, non, je le remets normal. Je fais un upstern normal. Tu vois, genre moi j'ai le spike comme ça, je le remets comme ça. D'accord, oui, c'est ça qui me manque. Spike, down spike. Ouais, spike. Après, je change ma main. Je change ta main et puis elle vient. Bouton. Oh putain. Super cool quand je dis que j'ai l'impression d'être une baleine. Ah, ça me stresse de jouer dehors en fait. C'est super grave. Oh, je peux pas fermer la main. Carle. non, je suis dehors. Ah ouais. Ah, dommage. Ah oui. Oh là là, mon Dieu. Wow. C'est hardcore, c'est dégueulasse. C'est pas beau. Small base. Ah, putain, small base. Small base. Ah, ok, d'accord. Quel truc big, ouais. Yo. Alors Yo. Ah, dégueulasse, c'est possible, gros. Dégueulasse, c'est possible. Je l'ai mis, mais archi moche. Oh là là, c'était propre. Ah, c'est dommage. Ah non. Ah, j'ai vu. Ah, c'est sans pitié là de jouer dehors. Hein. Comme ça. Moi, elle a Ok. bien, ouais. Ah non. Putain. Bien ouais, gros. Et voilà, je suis mort. Winner. Bon allez, ciao. alors,